الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kontinuite hadis yer avan. ألا إن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Rasoul sallam inn dir ki ena enn bout laser dan zot lekor, si li pir, antie nou lekor so bann aksion pou pir, si li koronpi, antie lekor pou koronpi. Eski nou kapav dir si dan mo leker ena 40% pirifikasion, mo aksion 40% pou pir, e si ena 60% koripsion, mo aksion 60% pou koripsion? Ki zot dir? Wi, non, pa kone. Dir mwa. Wi, non, oubien pa kone. Me kouma kapav mo ena aksion ki pa bon? Pou mo ena aksion ki pa bon, mo bizin ena ki zafer? Enn poursantaz de koripsion dan mo leker. Savedir nou tou ki pe asize la, nou ena enn poursantaz de pirifikasion dan nou leker e nou ena enn poursantaz de koripsion. Sinon, ki pou arive? Nou pa ti pou ena pese ditou. Lexistans de pese montre lexistans de enn poursantaz de koripsion. Sakenn li konn pou so poursantaz. Kler la? Sa nimero 1. Nimero 2, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li finn dir ki dan leker si li prop, aksion vinn prop, personn pa dimande kouma nou pou fer nou leker vinn prop. Personn pa dimann sa kestion la. Kouma pou fer? Lave? Zavel? Kouma pou fer? Wi, mo ti dir enn parmi bann metod pou pirifie leker, seki mwa mo ti dir yer ki ete? Ki ete? Dua. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. Sa se dua. Zot bizin, parski sa se enn kestion ki zot bizin dimande, parski zot pe asize, nou pe ekout sa leson la, ouswa bann ki online pe ekout sa leson la. Li ekout enn leson kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, pa mwa ki pe dir sa, ki si to leker prop, to aksion pou prop. Kestion ki mo bizin poze, kouma mo bizin fer pou netway mo leker? Right. Enn metod se prinsipal, se ki ete? Ki nou fek dir la? Dua. Deziem metod, se fer bon aksion. Tank mo fer bon aksion, tank mo fer tawba, tank mo fer istigfar, tank mo leker res prop. Dan ayat Koran kot Allah dir, par exanp, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. Isi, li pe montre nou ki, dan sa hadith la, li pe montre kan mo leker prop, mo aksion vinn prop. Dakor? Aster ena ayat Koran ek hadith montre kan mo fer bon aksion, mo leker vinn pli prop. Savedir ki li vini la, one way traffic ouswa two way traffic? Kouma two way? Tank mo fer bon aksion, ki pou arive? Ki pou arive? Tank mo leker pou gagn pirifikasion, e tank ki mo leker pou gagn pirifikasion, mo bann aksion pou vinn pli prop. Mo donn ankor prev. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إذا أذنب العبد, si le serviter fer pese, ki arive? Gagn enn tas nwar lor so leker. Savedir kan li fer enn move aksion, ki inn ariv so leker? Li ena enn linpak, li gagn tas nwar. Si li fer tawba, so leker reglase, revinn prop. E si li pa fer tawba, li fer deziem pese, li gagn deziem tas nwar, ziska ki sa leker la, li kouver konpletman avek larouy. Ki ayat Koran sa? Seki kone la, donn li enn zi apre Isha. Voilà, dir pa li. Ki ayat Koran? Trouve sa enn zafer inportan ki, kan nou fer pese, tou dimoun fer pese, mo fer tawba, mo dimann pardon, mo leker revinn prop. Si, non, gagn enn tas nwar kan mo fer pese. Mo fer tawba, li revinn prop. Savedir ena enn aksion ki pe fer mo leker revinn prop, ki ete sa aksion la? Ki ete? Bwar. Hein? Ah, to pe swiv alor? Wi. Savedir kan mo fer tawba, tawba se enn aksion bon, mo leker vinn prop. Li dir si dimoun la pa fer tawba, li refer enn pese, gagn ki arive? Deziem tas nwar, ziska ki finalman sa leker la konpletman li kouver avek larouy, savedir avek tas nwar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mem pe, sa ki mo pe explike la la, se nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki explik sa, lerla li lir enn ayat Koran. Ki ayat Koran? Hein? كلا بل ران على قلوبهم بما كانوا يكسبون. Wi, Rasoul sallam dir sa ayat Koran la, inn gagn larouy lor zot leker par bann aksion ki zot inn fer. Savedir isi, nou aprann enn nouvo prinsip kot montre relativite, relasion ki ena ant aksion avek leker. Kan mo fer move aksion, ki ariv mo leker? Li vinn koronpi. E kan mo fer tawba, li vinn prop. Right. Enn lot prev ankor, zis pou terminn sa ti bout la. Ki mo pe explike la? Mo pe explike kouma nou pou fer nou leker vinn prop, tawba, istighfar. E enn deziem, se tank mo fer bon aksion, tank mo leker vinn pli prop, e tank mo leker vinn pli prop, tank mo aksion vinn pli prop. Mo montre zot enn lot hadith kot montre relasion ant aksion avek leker. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tahtalifu" dan saf. Pa les lespas dan saf. "Fatahtalifa qulubukum." Zot diverze dan saf pou gagn diverzans ant zot dan zot leker. Ki'nn arive la? Ki zafer inn fer lefe lor ki zafer? Aksion inn fer lefe lor leker. Alor, bon aksion, li fer lefe pozitif lor leker, move aksion fer lefe negatif lor leker. Kler? Savedir, mo'nn fini montre zot le sekre, kouma nou pou netway nou leker, dua, istighfar, tawba, e kontigne fer bon aksion, tank nou pou ogmant bon aksion, tank nou leker pou gagn lekleraz, tank nou leker pou vinn prop, tank li pou res prop, e kan mo leker, tank li pe vinn prop, tank mo aksion pou vinn pli drwat. Eski sa kler? Right. Hadith nimero 6. Sa hadith la raporte par Tamim Ad-Dari. Tamim Ad-Dari, li ena enn spesifisite. Kone ki dir spesifisite? Mo dir ena enn zafer spesial ar li. Li tousel sahaba ena sa. Li tousel parmi bann sahaba, radiyallahu, plis ki Abu Bakr, Omar, Othman, Ali, Hassan, Hussein, Fatima, Aisha, Zainab, tou sa bann sahaba komie ena la, li ena enn spesifisite, ena enn zafer spesial ar li ki personn pena. Kisannla kone? Seki kone, mo donn 500. Apart imam. Imam, si li kone, li pey mwa. So lapey ki pe vini la, li donn mwa lamwatie. Ale, dir mwa. Kisannla kone? Parski sa, bon, anfin, qadarullah, mo'nn fini prepar Jumma. Sinon, mo ti kapav prepar sa Jumma, sa repons la, so Jumma. Ti kapav prepare, Sheikh. Prepar sa Jumma la, hadith Tamim Ad-Dari. Tamim Ad-Dari, radiyallahu anhu, enn sahaba ki li sel sahaba ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "Qala Tamim Ad-Dari." Tou bann hadis ki ete, sahaba pou dir, Abu Bakr pou dir, Aisha pou dir, Abdullah ibn Abbas pou dir, Abdullah ibn Mas'ud pou dir, "Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam", Rasoul inn dir. Tou bann sahaba ki raport hadis, zot pou dir, zot pou dir, leprofet inn dir. Isi, Tamim Ad-Dari ena enn hadis ki li'nn raporte, mo pou dir zot ki hadis dan Sahih Muslim, ki leprofet pe dir Tamim Ad-Dari inn dir. Hein. Dan ilmul hadis, normalman, se riwaya al-akabiri anil asaghiri. Kot bann gran inn fer riwayat de bann tipti. Gran la dan daraja, enn selwi ki ena pli boukou daraja, li'nn raport enn hadis de enn selwi ki ena mwins daraja. Kisannla ki ena pli boukou daraja? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kisannla li'nn raport hadis de kisannla? Enn sahaba ki pli tigit ki li, definitivman pena konparezon. Alor sa hadis la, se enn hadis kot Tamim Ad-Dari radiyallahu anhu, ek enn group sahaba, ti lor bato, labriz inn pous zot bato lor enn lil, kan zot al lor sa lil la, zot zwenn Dajjal. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la inn zwenn Dajjal an personn, e zot inn zwenn osi ad-dabbatul mutakallimatu, le betay ki va parle, ena enn zanimo ki pou koze, sa de sign qiyama, Dajjal avek betay la, betay la mansione dan Koran osi, dan Soura Shu'ara, e isi, Dajjal mansione dan boukou hadis. Right la? Kan bann sahaba inn al lor sa, setadir, labriz inn pous zot bato ver sa lil la, lor sa lil la zot zwenn Dajjal. Alor, kan li'nn retourn Madina, ki li'nn fer Tamim Ad-Dari? Ki li pou fer? Rakont sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan linn fini rakont sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul inn aprouv sa. Rasoul inn fer apel bann sahaba dan masjid, linn met Tamim ad-Dari, li dir ki Tamim ad-Dari inn dir, lerla li koumans raport hadith. Kler? Hein? Ki hadith? Dajjal. Kisannla sahaba la, kouma apele? Tamim ad-Dari radiyallahu anhu. Isi, dan sa hadith ki avek nou la, isi, Tamim ad-Dari dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "Ad-dinu an-nasiha." Ena riwayat, linn dir li trwa fwa. Ena riwayat, seki avek mwa dan Sahih Muslim, inn dir enn sel fwa. "Ad-dinu an-nasiha." Din se konseye. Right? Hadis sa fini la mem. Bann sahaba, pe ekrir la, ekrir sa. Bann sahaba, toultan kot ena kestion pou poze dan enn hadis oubien enn ayat Koran, zot fini poz li pou nou. Toultan. Pe konpran la? Hein? Ki mo dir? Bann sahaba, letan Rasoul inn dir, "Ad-dinu an-nasiha", ena riwayat, dan sertenn riwayat, inn dir trwa fwa sa mo la. "Ad-din an-nasiha, ad-din an-nasiha, ad-din an-nasiha." Din se konseye. Dir mwa ki kestion bann sahaba poze? Hein? Hein? Konsey kisannla? Bann sahaba dir, "Ya Rasulallah, konsey kisannla? Kisannla ki nou pou konseye?" Get repons aster. Kan pou gagn repons la, lerla zot pou trouve kifer mo'nn swazir sa hadith la, me sinon si hadith la, enn ti hadith, sa de lalinn, pa ti bizin explike. Get ki arive la. Kan sahaba, "Qulna liman", pou kisannla nou pou konseye, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ekout bien, "Lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim." Sink. Li dir konsey Allah. Ala problem la. Kouma pou fer sa, konsey Allah? Lamem ki bizin, ki zafer bizin la? Ki bizin la? Konsey Allah la ki bizin? Sa bann dimoun ki dan nou ummat konn lir angle, franse, pe lir hadis an angle, franse, explik mwa sa hadis la, kan pe dir an-nasiha lillah, konsey Allah. Kouma pou fer sa? Mo pa kone si nou ena Sahih Muslim la. Fer mwa rapel taler, mo pou chek enn kou. Kouma bann la inn tradir sa hadis la enn kou? An angle. Kouma pou dir? Ad-din is advising. Answit, kan bann sahaba dir to whom? To Allah. Kouma pou fer advise to Allah? Kouma explike, ale explike. Langaz arab, ale. Sa montre ki oulama oblize existe ziska qiyama. Li vinn tigit, li vinn boukou, li vinn mwins, li vinn dan enn sel pei, li vinn dan de pei, li dan prizon, oblize oulama pou ki nou konpran din. Pa kapav, enn dimoun, li krwar li kapav konpran din koumsa mem. Pa kapav. Lerla kan pou desann dan sijda, ki li pou fer? Li pou desann lor zenou, sa lor lame, ki li pou fer? Li pou al get dan hadis, dan hadis, enn hadis inn dir desann lor lame, enn hadis inn dir desann lor zenou. Lerla kouma li pou fer sa, li? Si pena oulama, kouma nou pou fer? Par kont, bann oulama, zot pou pran bann prev kolekte, ekout bien, prev kolekte sur un sujet, lerla zot pou fer enn kwison avek li, lerla zot pou donn enn repons. Kwison la, mo dir zot pou travay lor la, apre zot pou dir, oh, be sa hadis ki dir met lor lame la, li feb, hadis la otantik, sa bout dir falyada' yadayhi qabla rukbatayhi, sa ziyada la pa otantik, par exanp. Sheikh Albani dir ziyada la otantik. Kan Sheikh Albani dir sa ziyada ki ena dan sa hadis la otantik, kan Rasoul inn dir, kan zot fer sijda, la yabruku ahadukum kama yabrukul jamalu, ou kama qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kan zot fer sijda, pa zet zot lekor kouma samo zot zet so lekor. Right la. Hadis la aret la, la pena okenn diskision lor sa hadis la. Answit, dan enn bann hadis, liv hadis, ena enn ti bout anplis ladan. Li dir, "Falyada' yadayhi qabla rukbatayhi", ki li met so de lame avan so de zenou. Sa bout, apel sa ziyada la, ena oulama inn dir sa ziyada la feb, ena oulama inn dir ziyada la otantik. Right la. Bann oulama ki dir ziyada la otantik, ki zot pou dir kan desann dan sijda, ki bizin fer? Zot pou dir met lame avan. Bann oulama ki dir sa hadis la, so ziyada feb, ki zot pou dir? Desann lor zenou. Aster ena enn hadis Abu Huraira, desann lor zenou avan lame. E trouve, mo pa pe dekouraz personn pou lir tradiksion Koran. Mo pa pe dekouraz personn pou al lir Sahih Bukhari an angle. Mo pa pe dekouraz personn pou al lir Sahih Muslim an angle. Mo pa pe dir sa. Mo pe dir pa vinn fer travay ki oulama fer. Kan to ouver Google, to anvi kone kifer gagn disan dan to nene, ena enn website apel Mayo Clinic. Me ou rant lor Mayo Clinic, li pou explik ou. Me telman toulezour ou rant lor Mayo Clinic, ariv enn staz, mo tourn ouver enn soz, konsiltasion la ariv defoz. Pa pe konpran ki pe arive dan nou kominote. Boukou, boukou bann mousalman ki, ant gime, se pran pou intelizan, zot krwar zot intelizan, zot pe anvi tir rol oulama dan sa oummat la, kan dan Koran pe dir, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun", demann bann ki ena konesans kan to pa kone. Konbien pa kone, nou pa kone? Eski si enn dimoun, tou kiksoz ki so fami gagne, li ouver website, aster li pa pou gagn Mayo Clinic reponn li, li pou gagn AI osi pou reponn li. ChatGPT pou reponn li. Me ChatGPT reponn twa lor douler latet, li reponn twa lor douler nene, li reponn twa lor nene koule, li reponn twa lor to lame pe fer mal, li reponn twa kifer to gagn kranp, li reponn twa kifer to ledo fer mal. Telman to lir, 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 ariv enn staz, to al ouver enn klinik, to al ouver enn soz, konsiltasion la ariv defoz. Me kifer nou pa fer sa? Me kifer pou din nou rod fer sa? Kifer? To pe lir angle, li bon to lir, to analize, to fer to ti analiz, to fer to ti soz. Selman pa vinn koz an piblik, oustaz. Gard sa pou ou. Lir pou ou. Ou pa vinn koumans donn fatwa, dir mo'nn lir, mo pa'nn lir. Sa enn kou la, ena dimoun telman li lir, telman li malin, li koumans dir, sa hadis dan Bukhari la, mo pa dakor ar sa. Hein? To pa dakor ar hadis dan Bukhari? Who are you, stupid guy? Who are you? Ki to ete, twa, pou to dir to pa dakor? An letan li pe lir Mayo Clinic, li dir sa. Li koumans dir Mayo Clinic, mo pa dakor ek to repons. Li pli kone ki Mayo Clinic, to aster li. Kouma kapav sa? Kouma kapav? Boukou zelev ki'nn aprann, mem pa kone mem kouma bizin al verifie enn explikasion hadis, ayat Koran. Boukou zelev ki'nn fini aprann tou. Konn arab tou. Pa pe kone mem ki pe koze. Pa pe kone. Right? Alor, savedir mo pe anvi poz enn kestion la, sa hadis la. Ay la, mo dimann sa antie Moris, mwa, sa hadis la, mo pe anvi dimann sa avek tou bann dimoun ki krwar, kan mo lir tradiksion, mo kapav donn fatwa, mo kapav explike, mo pa pe dir pa lir, mo redir, mo pa pe dir pa lir. Lir, gete ki pe dir, konpran, gagn kestion, al dimande. Dimann ou alim dan ou masjid, si pena alim dan ou masjid, rod alim dan lemond, ou dimande, pa bizin dimann Morisien. Nou, Morisien, nou pa konn nanye, nou. Nou, Morisien, nou bann jahil, nou. Nou, bann Morisien, nou pa'nn aprann, nou, nou pa konn nanye, nou. Pourtan, ena gro, gro tit tou. Ale, hadis la pe dir, "Ad-dinu an-nasiha", din se advice, donn advice. Bann sahaba dir, "Liman, pou kisannla? Lillahi, wa li kitabihi, wa li rasulihi, wa li a'immatil muslimin, wa ammatihim." Sink. An-nasiha pou Allah, pou liv Al-Quran, pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou bann imam de nou kominote e pou bann dimoun zeneral de nou kominote. Right? Inshallah, demin mo explik zot sa sink konsey la, ki vedir sa, kifer ena sa hadis la, sa mo la, e sa mo la, ki vedir kan nou pe diriz sa ver Allah, e kan nou pe diriz sa ver Quran, kan nou pe diriz sa ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan nou pe diriz sa ver bann imam, ve dir fasil. Imam la vedir de kiksoz, lotorite oubien oulama. E kan dir lotorite, ekout bien, bann sanpion dan Moris, kan dir lotorite dan sharia, se kan li diriz par Quran avek Sunna. Si li diriz par lalwa Napoléon, li pa apel lotorite. Ou konpran ki vedir la? Ena enn liv dan sak liv hadis ki apel sapit Al-Amara, lotorite. Sa sapit lotorite la, ena boukou hadis ladan. Dan zot masjid, mo pa kone si ena kikenn vinn vini, li sit sa bann hadis la. Ena sertin masjid, gramatin tanto tann zis sa sapit la, zis sa bann hadis la, obeir lotorite. Be premie kiksoz ki bann mousalman bizin konpran, kan Quran avek Sunna dir lotorite, se enn lotorite ki ete, ki diriz par Kitab avek Sunna. Si li pa diriz par Kitab avek Sunna, sa lotorite la apel li tagout. Be seki pe arive, travay shaitan dan lemond mizilman, zot pran bann hadith ki aplike lor enn lotorite islamik, zot aplik li lor bann tagout. Fini konpran? Sa inn konpran ziska la, inshallah, demin, Akoz ler mwa, mo kapav kontign koze ziska 10 er tou mwa. Apre mo koumans trouv trwa kar dimoun inn dormi devan mwa la. Alor, inshallah, demin, nou pou explik ki vedir nasiha lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatihim wa ammatihim. Inshallah, wa sallallahu ala nabiyyina, a'immatil muslimin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallahi wa bihamdi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ena kit kestion la? Wi, Ustaz.